wazungu wanu, wazungu wanu ngwatsoko djira hitswa wao, sha Mnyezi Mungu hazamba. Mnyezi Mungu hamba ngwadjo djira hitswa wao. Yaani, Mnyezi Mungu hamba wazungu ngwadjo fanya ndrongoo ze ndrongoo izo zika hasara yahao, izo ndizo wafanyao. Zile izo namwambiyani. Wasaidia Saddam Hussein hata harumwa armu. Marekani, ule mwandzani wahe Mungu, ili indji yarenge petroli lahe, omwisizoni, ndele namwambiyani, "سمّن كلبك يأكلك، سمّن كلبك يأكلك", bimaana grossis ton chien. Par la suite, il te dévorera. Résultat. Wandru Waarabu ndo wahamba. Basi wazungu wanu. Ningemwonao, wendru wamba watao amani hawa Kadhafi, waranganya Kadhafi. Halafu, ye Daesh imonteha. Tsamono, ye gouvernement islamique imonteha. Halafu wadja leo ngwadji, nous disent. Mais c'est nous qui ne sommes pas en sécurité, nous qui vivons en Occident, nous qui sommes en Occident. Pourquoi ? Parce que ngwandzao wowo, pvanu ndangu hale, pvanu ndangu hale, wazoweya ze nvu zahao, wazoweya ze terrain, wazoweya ze mbinga zahao zila, wazoweya ze armes. Yaani wanu wazoweya nvu, wantsi wandru ikao ngwarumiao ye ankili yahao hata jusqu'au bout. Ni mwono. Mnyezi Mungu ntsuzo hamba ndrabo, mwone président yaka pvanu wa ntsi inu, Sarkozy. Ye namna yende yaka mizi. Il était le chien de Kadhafi. Sarkozy était le chien de Kadhafi. Bimaana Kadhafi, il le maniait comme il voulait. Pourquoi ? Parce qu'il cherchait de l'argent. Pauvre type. Izo warambia wapvanu. Il cherchait de l'argent. Parce que hakandza yende président, umnya nenge maskini. C'est un immigré. Comme nous. Qui n'a rien de plus. Yoka hasoma ndjaru politique. Nini leza kumwambia, nini ngamharaya, ngamtsungata kudoba koma dauni hatru. Ridonda rebaki wa mdjomba hangu, bahi rebaki. Sharti to wandru renda mahindi nini. Donc, on n'aura pas beaucoup de choses. Ngarutso hunde culture hatru, ngarutso huisauve mbapvi. Donc, ngamwona ndizo mwambiani, ngarutso shinda raisauve, puisque wana hatru ngwariforo hao. Yaani, yapvo kana yapvo ndrongoo yapvo karitsure manongo, ngari décrire zila zidjiriwo, harumwa environnement, hatru karitsure mamunu, pvao ngamsha tsi mdjomba hangu. Tsamono, yapvo karitsure mamunu sha ngari décrire zila zidjiriwo harumwa société hatru, zila ndrongoo rifanyao, ne ze ndrongoo zifanyishihao harumwa ze société zindrwadjina, zilo ndjema, ikao hata ngarudjo horo harumwa ze société izo, ikao ze ndrongoo warirendao, ngazandzo zicouvre ndrongoo za sa tsena, bimaana nde dini hatru. Na sisi karina kubali, tsamono, heni ndjema mdjo renda bo wazungu wontsi pia sha namrespecte dini hatru. Ika mdja respecte dini hatru, si karina mrespecte. Nyi ngamwona, ngamlini kawe mna RSA wahanyu, sha ngari mrespecte wone, wendji wahatru. Hala tala makawaida hanyu, mamba rende a l'AMP, rende, mdru apula rende. We wao kwatsina ndrongoo za urifanya, nyi ngamwona Pôle emploi leo. Épinglé. Parce que ze résultats zahanyu ngizo faibles. Et parce que, voilà, wandru walio, mathalani, quand on est, moi j'étais, hein, parce que ngami inscrit demandeur d'emploi. Wandru wali urongoza utsi wandru ikao ngwaona ze niveau. Hau ngwashindo wa traiter ze dossiers zahatru. Hau ngwashindo wa traiter ye parcours yahatru. Donc des gens comme ça, eka wandru, eka profil tsa zila zidji présenter Pôle emploi, c'est clair que Pôle emploi ne pourra jamais répondre à la demande. C'est clair, bwana ma. Yapvo nyi wandru mlo iho, yapvo namwende mwandzihe, mtsene, esheri zila mbayi zahazi mwafanya, mdje mdoliwa wana allocation wahanyu. Tsamono. Mais le placement, c'est pas par eux. Le placement, c'est par réseau. C'est pas seulement par eux. Oui, namwende, ili mrespecte sharia, namna shahantsiwa. Ils sont dans la paperasse et dans l'administratif. Je vous le dis. Awe mbazi mdru adjoka hona, mdru kahundra parce que mdru ngena harumwa réseau zahe, ngena wandru wahe, ngena connaissance zahe. Fiston. Kaliwana, nyi ngamwona ngasi harumwa surati Yusuf, nunga rebuwao. Eni pvanu rahadja rahundra mbapvi hanu concerné uhati wahatru, nous nous arrêtons, nous stoppons, nous marquons la pause. Et nous essayons, tsamono, ridéblayer, riélargisse, ritsambaze, ritsanganye. Rudjo ukana, rudjo uelewa ze ndrongoo namna zozo zakantsi. Tsimrengeani dakika 5 leo, yapvo mdru ambo mnokozi unu ni kazi yapvo, rudjo renge ze maudu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambadje, hamba, "وضل عنهم ما كانوا يفترون." Ndela kalima dhalla, dhalla, dhalal, upotefu, hamba, "وضل عنهم ما كانوا يفترون." Owazungu wanu tsizo, zila ndrongoo wakanazo ntsi pia wafedhehila, ila mba ndrongoo ula président wakanayo leo hadja harambulwa, hauka hende hawa ula mdru ikao ndo yamnike mapesa, tsamono, tse, ridja rihundrana ka ila mwidzi, wala maraya wahahe, warambwa kabla ula président mwidzi, ndo, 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 tsamono hakana widzi windji, sha pvahe, tsamono, madame mdru utapo komio. Tsamono, ngu wanu hunu, wanu hunu, wanu hunu katsukiri. Na mdru isilamu nde mdru giri. Bimaana ngena mna attitude mdzima wa kiislamu na ndo ugiri. Yeremwa ngutsodjuha. Yeremwa ngutsodjuha. Nyi ngamwona utsabu wono, engwandzo yaredjei harumwa ezimamu, shakana uwaswili, insha Allahu Taala, na iyo ndiyo dua riombao, na si ngarombao, ngarifikiri ukana ekana uwaswili. Sha mdru yadje tsena, François Mitterrand, ayi, oyi Hollande, oyi yatsibaki tsena, insha Allahu Taala yarohe, wadje ndo, wadje mdru djina. Udjo kakairi, rana oyendo, ntsudjuwa. Eba sha Marine Le Pen, wanu ngwamwara naye, sha djo mkinisha yake mwema. Allahu Akbar, bali sika tumfanya siasa. Emdru ahu, ufariki dunia. Amada bo tuka ufariki dunia pvatsu. C'est ghala, c'est bouillonné. Nge roho raho. Wakana hiqd. Apvanu ndela hiqd la nusoma biani ngasina 3 jours. Eka mdru ulo na hiqd. Wo mdru kaungena wade katsudjuwa. Bwanama. Donc, si un beau jour, nganyina mwandzani wanyu intime, hau mbe yanyu kana, e regard yaho harumwa mimi, hau harumwa wananyasi, nge interpréter wao nayi, na mwishile mwananyanyu, parce que hau mbe si nganyina hiqd, mbe si nganyina husda. Wo ndo uwade, wo ndo uwade, wo ndo uwade bwanama. Riudjuwao, harumwa e kitabullahi inu, ikao wowo ye mwinyi wo yeka udji. Yapvo wo uwade wa pe. Uwade ikao kuna ushinda kutsudjuwa, kuna ushinda wambie mwananyaho kana tsamono, mi ngami mwade tsanu, kuna udjuwa ndo hata bimwa, mi ngamina uwade tsanu. Iyo nde maana riconseilleo, mi ngamwona wanu mwanga sa harumwa conseil, wana piste, watiti, tsamono, yaukana ewe, heni mdru na mwananya udjo kaina hiqd, udjo kaina roho mbi. Kamtsengele yatsaha makalima mema, yamwambia ili yamonishe mwenje, yamgide tsena harumwa ze dua ya ladhimu yasome ili roho yahe irahare. Ali muradi nga wandru kao wo ngwadjo kena mna watu wadje wafe ze roho zao kazina uparo raha. Parce que wandru wankudi. Ina, wandru pvanu ridjo renge ya maudu, nda harumwa ye hiqd, nda harumwa le bouillonnement, tsabona, des cœurs de ceux qui portent ce qu'on appelle al-hiqd, bimaana al-hasad. Nganombo Mungu, ike mirongozi ramba inu, Mwenyezi Mungu ngudjo rilipva yo ha khairi. Ye tabu ya ndzaya inu, ne tabu ya madji inu, Mwenyezi Mungu ya yafu wana, إنك أنت الغفور الرحيم. Mwenyezi Mungu yadjaaliye hetsu mwinyi tsona barambwa, ridomba ze dua, wakati rilo na ze ndzaa, ridomba ze dua, wakati rilo na ze nyura, ridomba ze dua khaswatan, uradja hunu darasani, riombe ze dua ukana ze mbwade za damu ya Rabbal Alamina uzisundjuse no wazee wahatru no wadzadze wahatru. Ze mbwade za sukari uzihafifishe tsena harumwa wadzadze wahatru no wababa wahatru. Ze mbwade za wazi uzihafifishe tsena haswa ndo harumwa ushababi unu bawa, ngapvo mbwade zindji zilo ndziani yo. Mwenyezi Mungu uripvonese ne mabwade mayi ya ndziya, ze AVC, ne mabwade tsena ya psikolojia ya ndziya, utsongona wandru wabutali hane ze roho, hadzima hadzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hwamba riombe tsi si ngariombao, hwamba rifunge tsi si rifungo. Yapvo, ngarilindo le djawabu laho ya Rabbal Alamin. Urizikiye wana wadjo hundra wandru waume wadozaya. Urizikiye wananyashe wahatru wadjo ulolwa wadozaya. Urizikiye wanashe wahatru na makuze wahatru wadjo ulola wandru washe warizikiwa wana ya Rabbal Alamin. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الأسئلة. Sheikh Abu Faisal. Alaykum salam. Ça va? Ah, uzise suala ba sarma le tengwe bana. Naam. Naam. Donc, par procuration, puisque mdru kadjenda, hawakili mdru ula, hawakili mdru mshe. Naam. Halafu wameziwa, donc, finalement, mdru mshe hadja, le jour même, e mdrume haremwa ni malezi ya Jordan. Naam. Na mdru mtali hafariki. Naam. Halafu, après, hari paniki tsia, na wabakana, mdru mshe kana kujonga idani, vu qu'il n'y a pas eu consommation de mariage, quoi. Aha. Donc, halafu, ikurwanuzisa, tanarona mi, toshina mi badarisha, ikabala iyo, e ndola iviri normal, ba, ija, tota, wamana, e, mekaza ya consommer, ya, tuwamba kana, ya, wo, tushtaji kubarisha, sha iyo, donc, ya, mjo, sa, mara, ina, nafikiri, kwa, Ah, iyo suala ndjema. Yaani, e Faiswali ngwambo dje. Ngapvo mndru yalola Komori. Sha mathalani, unakanda Komori, darika ngwandzo yalole, amba, aniwakilia, mimi ndje nifunge she ifungo. Ndi namna iyo? Pvo renda rafunga she ifungo, ola mndrumshe, hadja, ngwandzo angarie mndru maha. Sha ati mndrumshe hadjua siri Ulaya, Kadjawahi yatsanganya ne mdrumme, ye mdrumme harumwa ni wade hafu. Bimaana ye mdrumme kadjawahi yakomye mdrumshe wahe hau. Ehe, ngiya mdrumshe ngudjo djuwa undja idani, hakwana udjuwa undja idani. Iyo nde suali namna hadja. Mimi ngamina ya sa tsena ndjo hendjeza. Yapvo, ye mahari ngayo dje? Ye mahari yahe mdrumme yatowao. Yapvo ilazimu aredjeze mba hindru, hau ilazimu itsobaki namna iyo. Hau ke fikihi irambia ukana. Yapvo ye fikihi ngerambia we namna iyo. Eka ye ndola indjiana na taabu, raha ye mdrumme ne mdrumshe wedja onana, bimaana, voilà, kadja ha consommation de mariage, yapvo ngiyo hama wandru kwadjalolana, ba hata mndru henda, wandru udjo henda, wambiye mdrumshe ukaya, rinike mahari yahatru, mdrumme udjo henda, ambiye mdrumshe ukaya, rinike mahari yahatru. Ake mahari yanu ya mndru yalolwa, yendelewa. Sho wakati we mdrumme, ye unikwa ye nusu. Wakati we mdrumme unikwa ye nusu, concernant ye mahari, yapvo ngamwendjezo ya urandzi, ngendjo djo harumwa ya wanuzisa. Ye mdrumme, ye udjo unikwa ye mahari ye nusu, ye mdrumshe abaki ye nusu, maana ndo kapvadja hundra na consommation. Donc, ye akdi ifanyishiha. Harumwa inu ngami harumwa balbala, bo Faiswali. Uka mi tsi fakihi, ha? Ya ukana, iba madama inu qadarullahi, sha wantsu wandru walawana. Yeba, yatsifanye ida, par respect ya hendo la inu he mdrumme yakaumwandza, watsuhundrihana na matata hata hundziani. Yo suala nduzisao. Sha yo suala ya réponse. Bon, hauba ye mdru woyi, apvasa inu madama kapvadja hundrihana consommation ya mariage, ye kweli ngufanyo dare, ngufanyo ida, rende na ida ihudja, eka pvahundrihana consommation ya mariage. Tsina uhunika djawabu direct, sha mdjo hunika djawabu la ukana. Iredjei upare tsena maudu, nihunike le djawabu lapvo, la ukana, eba apvo kweli katsina hendi, parce que amono hama katsina ida, sha izo ndalea, ubanga wa matalantu pia, uba mi tsi fakihi, ye madama inu ndrongo za hadja ho utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sababu watsina zipveru, eba toujours, ye ndzia yo wiyo, yahe, ya uka kedja consommation ya mariage, eba ngari maintenir harumwa ye fikihi tsena, hau karitsu maintenir. Yo ntsu ipvembea, sha ngamdjo uzisa wandru walo pvanu, enga mndru na djawabu yapvo, hau kapvatsi. Naam. Izwana, naritsifanye ukana haka hule, hau haka karibu, sha, hamizwana. Tsaha yadje ho ndani hahe. Hafu yapvo mwangoni. Sharia ngudjo mruhusu ya mfungue, hauno. Sharia aruhusu. Sharia aruhusu, ekao ngona mmoja basi pvanu tsojo ndani, amba mi ntsu utsaha, nge lazimu ya mfungue, na nge lazimu, yeka hafu sa ila, nge lazimu yake idani. Amfikiri. Sha pvo suala mdjomba, ena mnatolwa. Tokana, kadjalala. Rishiya ndro ye suala yaho ikao nga mahalani ya hule na uhudjuwa hipveho mahalani hunu, woko ngasi pvanu ngarishiyao. Amma hu harumwa upande wahe ida, harumwa yeki ulamaul fiqh, ze ida ziha namna mbili, wahe ndrambao al-iddatul wafat, ndrambao ida ya mdru ikao hazaya. Hatwalikiwa. Amma, eka ripvandza rindjie harumwa omshindzi wa iddatul wafat, ye mdrumshe woyi, hena mna pvo kondo raelewana, nge ladhimu yadjuwe yandjie harumwa ye idda. Aze bari hindri, oka ye idda, inu ngedjao baina yahe mdrumshe, mahaba yahahe ne mdrumme, hena mna ikao ndo wadungana. La shakka fihi, hena mna pvo kondo wadungana rangu ndo mwandoni, kapvadjaka hata umani, hena mna pvo kondo yareleza upvamu. Inge pvwaka umani, ridjodjuwa rambe ukaya ye mdrumshe kana udjuwa yandjie ho idani, hali ya ukaya hamana nayi, na yenda yena ye mdrumme wahe kadjawahi yamwendeleya, kadjawahi yamnika ntsihu, yapvo ramba uka kapvadjaka mahaba baina yahe mdrumme ne mdrumshe, yapvo ye mdrumshe kana udjuwa ndjie idani. Amma ndo ukaya, pvwaka mahaba, namna ya ukaya, ye mdrumshe halawana ya ukaya lawe iho yadje wangari mdrume hahe. Haniya ya ukaya, ye kadjadjuwa ke mdrume hahe ngufo, kadjadjuwa ke mdrume hahe pvanu yenge mwade. Zo na ukomo ye mdrume ye udjuwa wakati ke hashindi haramushiwa ne mauti, ye udjuwa hamba ukaya bo mdrumshe haka radhi nufunguwe. Baada ye mdrumshe hadjuwa halawa hula, handza yadjuwe yadje hunu Farantsa, ye ola mdrume. Apvo ramba ko ola mdrume hakandze mdrumshe hahe, ne mdrume hafu, yapvo ye mdrumshe ipasa yandjiye idani. Nana upande wahe mahari nge ladhimu mahari idjuwe itolwa, no ketsu ladhimu mahari idjuwe yanisiwa. Eke mahari idjuwe yanisiwa, wallahi ye mfu uwo pvanu kaono yaliyo nge baina samawati wal ardhi, au kakati hunu no kati hu. Ye Faisali yo, ngwishiyo masuala hau? Donc, yapvo iladhimu yende harumwa ye, iladhimu yandjiye idani, oliyo nde djawabu na nikuwa nifundi pvanu. Iladhimu yandjiye idani, haukana, ba ishi kapvatsi consommation mariage, sha kapvatsi hata umani wa ele mdrumshe. Ye mdrumshe, hakahudja, yadje, yangare mdrume hahe, c'est vrai quand ngarono hama ngapvo logique yapvo, ye mdrume hakahudja, yangare mdrumshe wahe, halafu ye mdrumshe wahe, ye mdrume hafu, he kudura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rawe dja endeleana. Mi ngamdjo enda nasome mbapvi tsena, sha ngamdjo izo, ngamdjo izo fundi yanambia, sha ngamdjo enda natwaliye mbapvi tsena, nuno ndo ye masala yao. Kadjakana mvuna mzo hangu, hatimizi mahamu ngushinda uhe. Halafu, owana wa mze wangu, wendi waono mdzadze kakaradhi, renge mze wahatru, indiya dukani no wadjuhu wahe, ba wao ndo wadjo ndo shinda umweza. Halafu mdzadze, amba, eka ngamrenga mze wahanyu, ngiladhimu mnifunguwe, mimi. Ngiladhimu mnifunguwe. Halafu, ngamwandzo nidjuwe ikiswa ye yapvo. Voilà. Yo kekiri. Yo kekiri hata hata. Awa. Kekiri hata hata, ya ukana udjo wambe owana, wambe ukana ngarorango mbaba, rendera nshida sina ye, basi nde udjo shinda rimwangaliye. Halafu mdzadze yambe ukana mo, yabona mnifunguwe. La. Halafu pvatsu kalifanya namna iyo. Mfano. Ikalifanya namna iyo yapvo Saidi ya ndrongo mbi, yapvo yari entraîner dissolution ya mariage, pvatsina haki. Pvatsina haki, hata hata. Haki yahe nde yahe mdrume wahe, yende yaladhimu yamwangaliye, eka owana ngwandzao wodjo pvira wari matso, sha iye nde yaladhimu yamwangaliye hakan. Emdrumshe nde yaladhimu yangaliye emdrume hakan. Parce que waka wadzima harumwa kheri, harumwa ushababi, leo hadja nge mdru wazi, yapvo emdrumshe nde yone ahakiya. Wana karitsu wazidiliya haki ya udja waone mbaba hawo, ya ushinda mbaba hawo. Me wo udjua hudja pvao, wadja wa ula mbaba hawo, wasaidia mdzadze hawo, waeze mbaba hawo. Ngapvo ndrongo iko yo masula hayo djo mkinishi. Wana udjua wamba ukana bo mdza kurinika ye mfumo. Ridara kana sina ra usaidia mbapvi, mfano wa ndrongo. Tsamuona. Amfikiri ka kamba ridopve ha mfumo, redja na ye mfumo, amfikiri ka bese yo djoka nyangu, amfikiri ntsu ce serait acceptable, harumwa mdzadze, mais amfikiri ka yo ndiyo djoka nyangu. Angalia namna wa poser suala iyo, la, la, thumma la. Mdzadze, non. Oui, oui, izo kweli, sha ye mdzadze we hayisange mariage ne mbaba hangu. Aussi. Et on n'a pas empêché, ça bon, l'enfant de porter sa tendresse à son père. On ne l'a pas empêché. Ye mwana ngwandzo yendo hao, tso yendo ha mbaba. Ntsu développer hakuya wabanga wanu ya uzani husu harumwa masala manoji. Kwanza nirengeze mbapvi harumwa ye swala ya msima. E swala mali yo, swala djema halisi, parce que mi, inihundru, sha inihundru na mndru, na kamwona kaka intelligence. Sho da hula, Mwenyezi Mungu namrehemu, na zoro mema, na naomba mtume, mbaba hangu. Akalolo mdrumshe, baada na mi na waye, ne waishi hata, enda unu kawa katushinda. Hadja nambia bwana, ntsorenge valise yangu. Poser question, eza djiri ndazi. Amba tsi wambia urenge valizi yangu, tsitsaza ni wambia. Shindana mana ta tsirenge valizi, tsinde tsihantsi. Halafu wanambia, tsina tsi mdzadze. Mdzadze suka gwimbi. Amba ini mtsushinda apvaha. Ngami mdru azinge motro. Hairi ni nike nafasi halalwa ni motro. Nitsidjo baki pvanu wadjo nitaabisha. Sele ubaki pvanu ndo nangali. Zimkinishe. Baki na mbaba yangu hata zimuhitimisha. Sha pvapvo ndo mdru hazi, nenielewa o, izo yakaunambia. Parce que mwanadamu ushinda hende hashindia. Katsushinda, mdru atsivure ngozi, mdru naledjeze, mdru sha tsi mfanya naye. Ende paswala yangu nakandza niwendjeze mbapvi. La sagesse kuu. Suala ya sagesse kuu ya mdru mwendza imani, wa mdru mwendza imani. Kana tsambono, mdru mshe tsi maesha ya mdru minaye, au sema kamina mwana tsu yushinda ndenge, kamdru nge swiri tsena, ke mwana ushinda ndenge wanu, parce que wana mtsika utsi sawa. Tsambono ushinda ndenge, ya libéré mdzadze we. Yo décision yahe, yeye binafsi, yo haki yahe binafsi. Bon, chapeau. Wallahu a'lam. A'lam. هل من سؤال؟ نعم، تفضل. Kiswa ya Mtrume Yusufa na mbabahe Yakubu na wananya. Ye umfariku wa Mtrume Yusufa na Yakubu na wala wananya. Ye mbaba wa Mtrume Yusufa, parce que samihu wala wananya hishi shitrendwa ikao washidjiri usoni mwa Yusufa. Yusufa pvahe haswamihi wala wananya. Ehe, owandru wawo tsena wafu namnadje, wafu na usilamu wa hatru unu, au wafu namnadje. Ili suala yahangu ibena yahe kiswa ya Mtrume Yusufa. Baishe ngiyo na mada, ikao ze mada izo ndo mwiso he darsi. Shonga bro iyo. Ayi. Donc, e suala ikantsi ya msamaha. Ndeliyo. Ye mbaba hasamihi wana. Ye Yusufa hasamihi wana. Ye hukuma hawo hindri, ufahamu. Mbaba hasamihi wana. Waka ula mtrume wa kamili, ula msomo, waka udja wanikiwa wo, sha ula tsi wahawo, ula wahatru. Msomo, ula wahatru sira kaudja baanda, ula limana Mwenyezi Mungu yakusudia yawambia Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, epvi wandziho harumwa Kur'ani inu sisi ridje udurumia ya hikima inu. Halafu madama wasamihilana, yapvo wana wafu zisilamu. Mbaba ne mwana Yusufa wao karutsu wavumbwa kawe mitrume. Wao ngwao mbinguni ho ba Mtrume swallallahu alaihi wasallam haonana nao, hapvira nao, halisi mabidi nao, wakati yale matembezi yahe tsamono, ha Mwenyezi Mungu, le 27 Rajab. Idhan, na wandru wao wasamihilana, yo nde misomo mihuu ilo pvanu. Harumwa i surati Yusuf, hama namna raka wayamba, usiku raka ndisa handani, awal Ramadhan. Miongoni mwa misomo ilo mhuu pvanu, mahaba. Miongoni mwa misomo ilo pvanu, subra. Miongoni mwa misomo ilo pvanu, ijtihadi. Ijtihadi. Miongoni mwa misomo ilo pvanu, ndiyo asama. Ndo mdru shinda yavundjise zila wananya wamrenda, zila wandru wa mdji wamrenda, zila majirani wamrenda, zila ndrongoo mbi ikao ndo warendwa. Mdru shinda yavundjise, yapvo ngauna daraja nkuu ha Mwenyezi Mungu, وما يلقاها إلا الذين صبروا. Na iyo tsi daraja ikao mdru shinda, kusema adamu shinda yunus, mdru ikao ndo mdru waluna subira. Subira, subira na subira ikaidja. Itso lutsuka owema wahayo, hau ouhu wahayo, utsanganyiha ne imani yahaho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna udjo ukana subira namna inu kwa. La. Subira ngandzo ike wewe, eroho yaho, yaani, nge amini ndrongoo nkuu tsa zila. Ngana mo ndrongoo nkuu, parce que djo mkinishiha, ike mdru ne subira wo ikafiri. Me kafiri wenge na ndrongoo tsa zila. Et qui sait? Kafiri wembe sengo amini Jésus wahe, na Jésus wo c'est un Dieu pour eux. Yaani Jésus pour eux nge makamu ya Allahu hunu hatru, wowe namna wamnika. Donc qui sait? Yake mdru hata masakini wandru wa madawu. Tamam. Qui sait? Yake mdru hata masakini wabaya, inu wakoko wahe, amado baba hatru wamu. Zemvu zawo ndo ka wata masakini zila wazihundra no wabaya hao no koko hao. Na iyo tsena yo na nvu. Ka utsokiri wale mwa wadanguha. Ka urenge zila mbaba hao yahamba, ne zila mdzadze hao yahamba, ne zila famille, ne zila wanaswara kuhamba. L'histoire de famille. Wayo, histoire de famille, ka ushindi huirwawa. Akonga harumwa, unalisanda, no, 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 yo, no, kutsi na duniani. Ila wandru wangu harumwa khair, Ngaruomba, insha Allah Taala, bali wao ikao wa dévier tsena, wafanya ndrongoo zindrwali. Sha ulo nde kiswa Yusufa no ntsi pia namna ihisa, ihisa harumwa amani, ihisa harumwa kheri, ihisa harumwa, yaani, bimaana kiswa kaudja rumsi ukana, bali bale ba ulo lole obo, bo ziku wangu msu swali nami, hau lole lole mi nawe na Djuma, hau Djuma lole na Twasi, bali yanu masuala yahatru sisi, la tudjikire ya duniani. Eke vraiment eka ngarandzao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, aya, lo shilazimi. Ayi, pvoko nde mhuu wangu nihudjuwa. Ayi, pvoko nde jirani wangu rampira wadzima. Ayi, pvoko la nde mwananyahe mwandzani wangu. Yaani, hakikatan, ridjo shinda rihundre hayina résolution zindji, sha zinu nde ze roho za hayina mwanadamu. Wallahu a'lam. Iwa tsena. Sha waroho ndo wamuwe, au jalousie wa mdzadze wahao. Mdzadze wahao ndo wamba kana mbale motro umwe nde mwa mumwe. Sha ye mhuu yaka mhuu mbapvi, hamba ritsi muwe, ba wo inge na ndrongoo nkuu rahana si, hauka ngami hanitrendeya, ngam dingoni mwahe, ngamwono pvo rendao, ye miyiri nge mnyamiliyao, ye mawe ye sundzuha, ahu ngaritsi muwe. Hamba ngari muwe ba mdzadze hamba ri muwe. Hamba ngena renda mvuliswa isimani, hula, sha ritsi muwe, ritsi muwe. Halafu, yapvo kamdru ngutsaho swamaha, o watoto, ndo wadjo nda, ndo wadjo tsaha swamaha, au wadjo tsaha mdzadze, mana mdzadze nawo, saribia kana mumuwe. Naam. Yapvo imana, ntonto wabe namna iyo ndo ka harumwa e paramètre ya hadisi namna wahamba, ngapvo hadisi yapvo yandjiyawo haribu, ke hadisi iyo, ndezi la mngu hamba, ndeze Israiliyat. Hama ndiyo ya mdzadze. Mdzadze katsi concerné hata harumwa kiswa. Harumwa kiswa inu, iyo yahe mdzadze wedhukuru yapvo, ketsina hata. Dhali pvanu ngapvo ma muarrikhina wendji wambo ka mdzadze Musa, mdzadze Yusufa hafu kabula. Weya za Binyamina tsohufa. Hata. Tayib. Mze, leya. Ntsu amini. Ntsu amini, et puis, ndjaziona. Voilà, plutôt. Ngarambo ka ndjaziona iyo, hindrini, ntsu amini iyo ya mdzadze hawo, parce que, hena mne siyaq, ya hadja harumwa Qur'an. Ya Qur'an yamba, o wananyawo, ndo wakana ye ngoma wowo na wowo, ze ndrongoo zila wananyawo. Bimaana, o mdzadze hawo kadjaka, wahari, sha be izo interprétation za sa tsena. Ngaona ta. Sha, ngamdjo redjea harumwa suala, parce que mdjomba usa suala. Ye pvanu, wanu ladhimu wause, o, nde suala, wa, tsama, o, ndo ladhimu tsama, o, ndo wadji. Naam. Yo mi nakandza niendjeze ngetso lazimu ka harumwa mndru kosoma ye ankili yahe ifanye hazi. Handani, ndeheli yatsoandziwa harumwa mswahafu. Ye sura yandisa, harumwa ye aya ya 4, yaonesa ka Yusufu waye, harumwa ye aya ya 4, hambia mbabahe ka mimi, tsiono nyura 11, na djuwa, na mwezi, zikaoniambulia. Nungaridjuwa uka mdzadze Yusufu hafu wakati Bunamini yakauzalwa, wakati yazalwa. Halafu horedjei ye hikima ya hayina mndru yapvo tsi kwa lazimu yadjuwe ka, yapvo mdzadze yakauvumbulwa yapvo tsi mdzadze hahe. She mdzadze yakauvumbulwa yapvo, nde yakaumlela, nde zuki wa mdzadze hahe. Halafu harumwa sinema ya kiislamu, wa maislamu wakubali wakaonesa kuwa wandru wakaotrale fitna, wadjahazi. Wadjahazi, ndo wakaodonesa ka, e mwananyanyi ngwandziwa hakuu raha nanyi. Sha tsi mdzadze nkabu wa Yusuf. Tsileya. Donc, apvo kamrende redjei harumwa ankili, eka mndru ngu analyse zandziwa harumwa mswahafu izo, ye sura ya 4 yonesa ka Mtrume Yusufu, wakati yaka shababi, radja katimize maha 10 yahe, haone tabiri, hambia mbabahe ka tsiono nyura 11, ne le djuwa, no mwezi. Ne fasiri ka udja yonese ka, eze nyura 11, ndo wananya, wala wenda wa, 10 wakenda wamlatse, ele djuwa, wo mbabahe, wo mwezi, wo mdzadze hahe. She mdzadze hahe yakauvumbulwa pvanu tsi nde yamzaya, sha ndo yakaumlela. Na mdzadze hahe yakahufa, hambia ye mwananya, mdzadze hahe wandru wadji wala wakenda wamlatse, hamba lela Yusufa, hama nde heli udjo kaulelo wana. Ngeonesa utsena ka, E mdzadze hakana mahaba mendji ya usufa raha no wanahe, ya wazaya, mana haka udjo wanahe. Yo nde mbapvi nakandza nendjeze harumwa zinu mbaba Rukia yahamba. Très bien. Mi ngamdjibu hadisi namna za hadisi zendeleao. Naam. Salamu alaikum. Ande dje mbapvi djengoni yo kisti ya ujinga. Ama ujinga, baadhi ya wandru, walo pvanu ngwa wajinga, na kapvatsi kabila raiona ivumiziwao, handza akili, ama Mkomori. Na tsizalwa mahala hundrwa djina, tsidja tsilelesha Komori, tsirenge ye ilimu ya Komori, ne dini ya Komori mastehi, kapvatsi ama ndawo. Kapvatsi mastehi. Ani ntsaona mbe, tsundu haku, pvandru wo isamaha. Ngamina bwana nasho hangu, na warenga udja pvanu, tsirenge mwanamshe, halafu ye mdzima mwanamme, ye akili yangu, waka indrini, tsimbe ha Kenya. Asoma harumwa 15 kamili. Tsamba bon. Wambe sha renge mbapvi akili mbapvi. Tsimrenge udja hunu. Wana mrenga udja hunu. Tsimnikale dhwamana za mwanamshe wahe. Tsimwonongoze ndiso nayi. Nguna mbio ndrabo. Mtsika wo mwana, sawa na hangu, tsika intelligent naye. Dja tsimwambia, tsimuzisa hindru. Tsiunika hindru, andza unredjeshe, unredjeze. Tsimnika carte ya mwanamshe wahe, ila carte akauirumilia, akauindrini, dja tsimwambia nike, hadja nambe itawa. Ah bon? Au c'est laisse opposition. Le troisième jour, i carte ifanyiwa. Tsimpola mwanamshe wahe kusudi, ende arenge carte. Ende arenge carte, akauha inika mwanamme. Tsamba ye carte amba tsinika mwanamme hangu. Tsamba d'accord. Dja tsipara ola mwanamme wahe, tsimwambia ntsawe carte. Pvaya waibaliya ila carte hadja, kadja baliya carte ila, abaliya carte ya zamani. Ya ila ya sa, ya mba ndrabo. Wangu mi tsika intelligence, tsimwambia, trendera kalimba ilo ikwao, na mi tsika ujua ilo kao. Imshangaza, tsamba urende, badu maruha urende. Hata ila carte, irejetewa. Na mi tsika hule, tsamba, ngao problème. Wayamba ka, tsila tsamba ishia, tsilende daba, etia. Enda itia pvala, na mdru aka itsi existe. Na pvo ngiyo ndjema tsena, ndziwa Shingereza. Tsamba, yo kudja kasi, uka Kenya, 50. Epvanu ngunendo mdru hazi, hau ngunendo mdru hindri. Apvo tsirenga bahi. Ula motro, kadjawahi, namnike ila carte, harambiwa. Ewa kaisho hangu, kaisho ndani hangu, harambiwa atrendeza mwanamshe wahe, ambe haraka wadje ba mdjomba katsuandza rione. Amregeza, djadaoni djomba regezilwe za, wangu hii tsinyamaza. Nimlinde kadwa ndani, kadwa mbili, kadwa ndani, ndamwishia. Asi. Halafu wendo la mwanamshe wawo, sishabiri wa pvahanu, waenda harumwa mzungu, parce que mwanamshe wawo ufanya hazi harumwa mzungu. Afanya hazi pvala aise, ngapvo msomi, izo kanila tsoka wakati mwindji. Afanya na mwela hazi, ula mzungu hende, troisième jour mzungu hafu. Watolwa pvondze. Nganishiyo, wangu wani uziso, ngamdjimo watunda. Watolwa pvondze, wende waajiri nyumba. E nyumba ila, motro wako hangu mwanamshe, kadjakana hawara, wakati la hende harenge hawara, wakaishi harumwa ila nyumba. Mwanamme wahe ulu na akili, ulu harumwa 30. Nguono zinu ngozifanyao, apvo ngwa utiliser e riali ya mwanamshe wahe. Tsipa, wende ulani telefoni Komori, ina time zazahe. Mimi ndina tie telefoni, mimi ndina walikize nyumba, e telefoni haulwa. Wangu tsifanya akili ka, qu'est-ce que je veux faire là ? Na ndazi nangalia réaction ya mdzadze hawo. Mdzadze hawo wanikanamu, rangu wakati ula wangu tsifanya intelligence yangu, tsikupe relation. Tsikaundumbe shamba hindru, tsikutua. Wana apvaha, ayi ni wendao, waendao, shinyama, hata kapvatsi akili, yaona kapvani fanya mdjomba nayi, yaratsa mdjomba swama, sha ngo Farantsa pvanu ngari 4 ans ya kamili, waeshiu, ne ula mwanamme, katsifanya hazi, ufanya hazi wana hindri ni swafi, ne yesi nde namdhumania mrenge udja hunu, sikaze mbe ule. Halafu tsizingamanya. Mdzadze wahe ntsuparisa, namwambia ze hadisi, wana kwatsupara udahoni, ula mdrumshe yakauwalela. Kwatsupara relation, kwatsupara ye mwana hangu, wamdjua hali, sha wakupe pia. Zinu. Awa. Basi, tsidaza, tsizingamanya. Eba mi ufanya, ninatsaye wana hangu na wazaya, na watsaye swamaha. Inatsaye mwanamshe hangu, tsifungwa mi na msafara, inshallah, msujua wakati, zenga mi na msafara. Ehe, bana ndiko mwambia na hinge, na naombe kana wishilia, sha ngwandzo wana, tsizingamanya. Wayamane, baina ya mwandzani wahe, hau mwananya, hau mdzadze wahe, hau ahli yahahe, harumwa ntsihu ndraru ikao zidungana, owandru wake ngwamanao, mdzima apvo hadjua hafu, yapvo fahuwa kafiru. Montsi. Mbili ndo ukaya Muadh ibn Jabal, wo iswahaba ikao haka Al-Yaman. Amma hana ndrongoo ndraru ikao ze ndrongoo ndraru zinu, hadjua hombo dua usoni mwa Mwenyezi Mungu yamkubalie. Ehamba hindri, hamba ukaya ya Rabbi, ngamhombo bo Mwenyezi Mungu ikao ndo mfaume wahangu, unirenge na kabula. Azabari hindri, ndo ukaya zila ikao ndo nafanya, na hutubia, itsidjo wakati tsidja tsifanya ndrongoo, zidja zitsongo zidjua zinitsamroni. Na hali ya ukaya izo nafanya, tsika ufanya huwa wedju udjuma hutubia. Haumwe dua inu ka ya Rabbi, mi udjiriwa, ne mdru ikao nde ulo mwade, ho mi udjusa ze ngayo zahangu, nende namlaulie. Uka amdjoka haini ngayo ndzima ikao tsi idjusu, yapvo ngamwandzishi wa fadhila. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, hadjua hamba ukaya mimi, eka ngamlalo, mi tsilala, illa eka tsamba ukaya tsisamihi haini mdru ikao ndo yanirenda nayi. Mi usamihi haini mdru ikao ndo yanirenda nayi. Apvo nge ndo ukaya, harumwa al-islah, ule ikao ndo yarendwa zembi, ye udjua haroha, hende hatsaha, wala wandru ikao ndo wamrenda mbi, hautowa ye dhima, hauriho wandru wala. Ne aghlab, hau ye hakika, nge ladhimu ke wo wana, wo ndo walazimu wadjuhe, wadje watsahe mbaba hau suluhu. Sha hali ya ukaya harumwa malezi, ngarandzo ike rilele, ngarandzo ke rifanye uwandzani, watsike mipaka baina yahatru no wana, apvo nge ladhimu ridjuwe ritsaho wana, ili ridjuwe rifanye islah. Au kaya, eka ridjwandza rende hule no wana, badi yapvo ngaridjo nda hule, wana kwana uripviria. Ngamdjo towa mnakiswa mtiti, ikao harengwa ni aya ya tsaila kwamba se fundi haiso pvanu ze tsirakanizo zila, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Min asbabu nuzul yahe kiswa inu, yahe aya inu, wakati ikao ndo yakausiha, wahundra waka swahaba ikao yo hambwa Alqama. Ye swahaba woyi, ihundriha ya ukaya yeye, ye hwangalia mdzadze wahe, kapvatsi shiumbe Mwenyezi Mungu yashiumba harumwa ye ardhwi, ikao shuhandza mdzadze wahe, yatrende ya Alqama. Basi mengoni mwa siku ola Alqama hadjuha yende halola mdrumshe. Hundra alole mdrumshe wola, hasi pvala harenge ye mdrumshe wola, hende hamuheza ho darini. Harenge mdzadze wahe mhantsi ho pvontsi, bimaana mdzadze wahe ngo pvontsi ye mdrumshe ngo pvo dju. Alqama ye udjuwa habali ye masashe, habali ye shahula, hapviri mdzadze wahe pvala hende hanike mdrumshe shindji, hanika mdzadze wahe she ititi. Shishashe. Baada pvala usiku ila iparihaniha ya ukaya mdzadze wa Alqama ngo pvontsi ngupveyo na hunu, ye mdrumshe Alqama ngo pvo dju, ye mdrumshe Alqama hausumare, yatishiya mdzadze wa Alqama. Mdzadze wa Alqama hunu hadjusema handza hamba alhamdulillah. Baada pvala. Usiku ila ye maswahaba wali wakauswali pvwadzima na Mtrume alayhi swalatu wassalam. Baada pvala Alqama hapvuza hwenda harumwa ye swala ya maghrib. Mtrume alayhi salam hausi maswahaba: Namdjuhe, mwende mwone Alqama. Hauka Mtrume hadjuwa uka Alqama nge mwade, hali ya uka kadjambilwa, sha hadjuwa uka Alqama hafanyishiha mwade. Bimaana rangu yadjuwa pvuza harumwa ye swala ye djamaa, na ika djaparo pvuza, apvo ngena ndrongoo za mhura. Ye maswahaba wakati ula wadjuha wende, udo hundru Alqama nge mwade na hunu katsi hunu, no katsi iho. La saddaka wala salla. Baada pvala warudi waredjeyi Mtrume. Wadja wakauswali le isha. Alqama kadjashinda yahudhuriya harumwa ye swala yahe le isha. Wala Mtrume alayhi swalatu wassalam hauzisa: Amwende mmono Alqama, mba karende rimmono, na hunu ndo ukaya katsi hunu no katsi iho. Mtrume alayhi swalatu wassalam hambiye maswahaba, hamba namwende, mwende mwarenge le kalima linu, mdo mpatse shahada mba uka أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Emaswahaba wende ho dahoni ha Alkama wakati ula. Wahundru Alkama, hunu yenge Kongowoni, he kingazidja kihatru. Wandisa: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Alkama katsushinda yapvesheya likalima lahe shahada. Baada pvala wandru wala rudi waredjei ha Mtrume, watsuhwambia Alkama, أشهد أن لا إله إلا الله, Alkama na hunu nge, udjo, djusa shi, tswa shine shirahu ne shirahu ne, katsushinda yarenge shahada. Wendo ha Mtrume wamba ka basi, Alkama katsushinda yarenga shahada. Mtrume wakati ula mana mnipvere mdzadze hahe yadje. Mdzadze Alkama haparwa. Mtrume hamuzisa: يا أم علقمة. Alkama kadjaparo hurenda nayi, rangu ndo mwenshi duniani wahaho hata djeri wende na pvaha. Mdzadze wa Alkama hamba hasha wa kalla, Alkama wahangu, tsimzaya, na ike kadjaparo nirenda nayi. Hamuzisa tsena: يا أم علقمة, rudi wesheleye ndro, rangu ndo wakati wazaya Alkama, hata djeri wende na pvasa inu, Alkama waho kadjaparo hurenda nayi? Hamba kadjaparo nirenda nayi. Baada pvala, kapvadjapvira dakika, mdzadze wa Alkama hamba ka, يا رسول الله. Ndo ukaya Alkama woyi, yapvo ngamwandzo nendelee harumwa, ndo uka Alkama woyi tsimzaya, basi kapvatsi mba hindru ikao hakayihundra yatsuka unikayo. Kapvatsi mastehi yatsuka unikayo. Kapvatsi ndrongoo illa yatsuka unonisazo. Sha ndo ukaya, hebe halola mdrumshe, basi, o wakati ula ye rasio yahangu hayivuru, ye urenge nyindji hende hanika ye mdrumshe, harenge shitsu hindru le pamba, habala hanireya. Ze ndrongoo izo, mi ukoza nizo. Hamuzisa: Azi habari ndizo bahi? Hamba ka la, tsi ndizo bahi. Ndo ukaya mengoni mwa usiku ye mdrumshe hahe woyi, ngo darini, naye hunu hadjuwa ha usumare, hantrema re mdzadze wa Alkama, mdzadze wahe mdrume hahe. Na hunu tsidjuse mandza, tsamba ka الحمد لله رب العالمين. Baada pvala, Mtrume ngwamba ukaya, basi wakati wadjuse mandza, wamba الحمد لله رب العالمين, Mnyezi Mungu hangamiza Alkama. Apvenge ye maswahaba, ngeladhimu hindri, riwahukumu he hukumu ya hunu duniani. Wakati ula, Mtrume صلى الله عليه وسلم, hambiye maswahaba, hamba namde mwatsahe mapake ya nkuni, bimaana mfano miyembe, mwatsahe magongo ya miyembe, mbaliye mdje, ba Alkama ngeladhimu rimhukumu hunu duniani, yatsidjo hondro mdro wa akhira. Naam. Apvenge ngamdjuo mapvani ya nkuni ikao yaka urimwa ni maswahaba wakati. Maswahaba wendza nvuu. Pvani la nkuni laka urimwa ni Abdullah ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Umar, na Zaid. Apvenge hao mapvani ya nkuni ikao, ndanu mapvani ya nkuni pvoko si wakati wa haba hatru ndo renga ubisetsa haya. Wende warenga mapvani ya nkuni yala wabala wadja. Basi. Baada pvala, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wo ndo Mtrume yadjo amrisha amba ke ladhimu urenge Alkama. Ze nvuu za Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ze nvuu zahahe, zifanisiwa ya ukaya zo sawa na simba. Bimaana zirumilwa ha, bilughatil balaghiya, zifanisiwa sawa na simba. Hatsitsa Alkama ho muhono heli no muhono mdzima. Ngondo yamkaze harumwa le djanda hala mdro, na hunu mdzadze hashemeza. Hamba ya Rasulallah. Tsisamihi. Tsisamihi Alkama. Zile ikao yaka hundrenda duniani, wallahi ngamumsamihi, yatsione adhabu ya hunu duniani, nana yapvukane adhabu ya ho mdro wa jahannama maudu usiku wa kiyama. Tsimsamihi ya Rasulallah. Baada pvala, Mnyezi Mungu hende haka upvehe aya. وقضى ربك. Mnyezi Mungu hasisindriya ndrongoo, ألا تعبدوا, uka mtsiabudiye, إلا الله, itso tsi Mnyezi Mungu, وبالوالدين إحسانا, na wala ikao ndo wamzayani wo wayili, muwarende zema. Apvenge, haudjibu ye suala yahaho, iyo tsi ndjema ndro, hauka yapvo wana, ngwadjo ukatwaliha, nano wana, ngwadjo ukana udziro wa maesha, heki haho, ngeladhimike udjuwe utsaho wana, kabla redja kao hatwaliha, mana hudja wahutsahe, yafika mbo se kazidjapvira, hau karitsudjuwa, sha ndo ka ngedjo ka ndjema, eka udjuwa hupvweza haho, udjuwa utsaho wana, utsahane ze fami, hauka ze fami zinu, zo udjuwa zitsa mndru mdroni, o wakati mndru yatso uzipviriya, na zinu ngapvo wandru nuko kwatsu zifikiri, hauka من قطع الأرحام دخل في النار. Emndru ikao ndo yaratsi arham yahahe, woye hwenda mdroni. Apvenge ambo seke fundi wangu na taaliki, ngudjo utia, hudjuma apvo ngani mbesho ziniko. Ngwandza atwasi ya ilewe. Parce que namna weyamba we hadisi ngano mndru kusuri horohoni. Ono wambe hadisi, nga harumwa émotion na usikitifu nono. Ya mndru yaka hantsi tamaa yahe. Harumwa wanashe hatsi. Basi, pvala harambia pvanu tsena, atwasiwe mdzadzahe Mungudja, babahe ne Mfumbuni. Sha wadja kabula. Ula, donc warenge malezi hatru yala. Sha eka djadiwaza. Djina saba. Ha? Katsi mengoni mwa wala wandru walo harumwa surat Al-Baqara. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Katsi mengoni mwa wandru ikao wakata ze liens za famille, hau wakata bawaza wenda za hau mbushi, hau mda ubini, wadja Komori ngwa nshu bahi, wadiwaza Bushini, sha alhamdulillah, rabbil alamin, Mwenyezi Mungu, tsuwe batsuo. Harenge mwanamshe wahe hadja ngu enshi Komori, mana harende ha Mkomori, mwanamshe wahe. Tsuo, wananyashe wahe, ndi hawarenge ili yadja wafanye maesha hunu. Sho wananyashe wahe, tsuo wadja wafanye mabote yao yontsi pia. Donc, okusuru. Ah, itsopvira yo. Normal. Normal, normal. Basi. Donc, pvanu harumwa ukusurifu waho uwo. Tsudjwandza usheno nono zo ndrongo fundi yahwambia. Donc, parce qu'en fait, yo ndrongo ndziro eki hatru. Walewa? Ndrongo wanaye, mwanamshe, tsu na mwanamme. Udje uwanike zinu kama ntsi pia, tsawe huka uwandisa kimanga. Tsawe wafanya kartu uwanika na siwa baba hatru. Tsabu ono, wari rantsa ta, haundru aka udjifanye yahe. Donc, yabo uwa apporter plus. Sikufanya kimanga, wanika carte, wo nyumba, et tout. Tsabu ono. Non, malgré tout ça, kwadja uishiliya. Wewe vis-à-vis de Dieu, ufanye zaho, harumwa e famille. Wayona? Sha ukusurifu, ulo nuwo ngodjo continuer ka ukusurifu. Welewa hao?